Kumusta, mga pre? Welcome sa Charap Rides PH. Dito po tayo ngayon sa Dagupan. Slalom 2022. Maraming salamat sa panonood. Sana, magkita tayong muli.